chinita! ¡Si llevo aquí un buen rato! De ninguna manera. Usted primero. ¿Cómo que? ¡Ay! ¡Oh, ni hablar! Más lo sería por la mía. ¡Ni hablar! ¡Si llevo aquí un buen rato! Muy bien, pero que muy requete bien, estrellitas. Venga, ahora sentaos alrededor de la pista. Esto ha sido precioso. ¡Uf! ¡Fenomenal! ¡Si llevo aquí un buen rato! Se merecen una... ¡Ay! ¡Una chinita! ¿Cómo que? ¡Ay! ¡Una chinita! ¡Si llevo aquí un buen rato! ¿Cómo que? ¡Ay! Estoy impresionado. Solo falta Pase usted, por favor. un poquito de magia. ¡Oh, ni hablar! Bueno, creo que ha llegado el momento de despedirse. No pasa nada. ¿Y entonces? ¿Nosotros qué hacemos? Muy bien, pero que... ¡Ay! ¡Una chinita! ¿Cómo que? ¡Ay! ¡Una chinita! ¡Ay! ¡Ay! ¿Cómo que? ¡Ay! Estoy impresionado. ¡Ni ¡Ay! hablar! ¿Estáis ¡Ay! ¡Una chinita! ¿Cómo que? ¡Ay! De ninguna manera. Usted primero. ¡Oh, ni hablar! Sería una descortesía por mi parte. Más lo sería por la mía. Ay, estos dos son tan educados Ni hablar. que serían incapaces de abrir una nuez sin llamar primero al cascarón. ¡Si llevo aquí un buen rato! Ni hablar. ¡Ay! ¡Ay! Mucha, pero mucha atención porque... ¡Si llevo aquí un buen rato! ¡Ay! ¡Ay! ¡Si llevo aquí un buen rato! ¡Ay! ¡Una chinita! ¡Una chinita! ¡Ay! ¡Si llevo aquí un buen rato! ¡Ay! ¡Una chinita! ¡Si llevo aquí un buen rato! Que serían incapaces de abrir una ¡Ay! ¡Una nuez sin chinita! llamar ¡Si llevo primero aquí al un buen cascarón. rato! Muy ¡Ay! bien, ¡Una pero chinita! que muy ¡Si llevo requete aquí bien, un buen rato! estrellitas. ¡Si llevo aquí un buen Ahora rato! sentaos ¿Cómo que? alrededor de la ¡Ay! pista, ¡Una chinita! porque ¡Ay! vamos a ¡Una tener chinita! más ¡Si llevo aquí un buen rato! Vosotros, niños, ¿Cómo que? ¿estáis ¡Ay! preparados ¡Una para chinita! cantar? ¡Si Sí, llevo aquí un buen estos dos son- rato! ¡Si llevo aquí un buen rato! ¡Ay!
Si llevo aquí un buen rato. Si llevo aquí un buen rato.